Mejuah-juah man bandu kerina kam, kekelengen Tuhan, pecinta Sermon Retreat Center GBKP. Meriah kel ukur kami, banci ka jumpa ras kam mulihi i bas kesempaten enda. Lako radu ras ka kita nikapken dirita mabai perpulungen jabu-jabu GBKP. Banci jadi kam si mada jabu, ntah pe kam serayan Tuhan si ertugas lako nehken materi. Gia da kam kondisi pandemi enda kita banci jadi bas Zoom denga kang perpulungen jabu-jabu, tapi labo kuakap mengurangi makna perjumpanta. E maka kekelengen Tuhan, mari dage sisikapken catatenta, janah radu ras kita erban cataten-cataten perpulungen jabu-jabunta, rikutken bahanta bas minggu enda, e me minggu tanggal 22 seh 28 Agustus, e me ibuat i bas Rut 3 ayat 1 seh ku ayat 13. Alu topik, "Kusehken tanggung jawabku." Mari kekelengen Tuhan sioge radu ras, Rut 3 ayat 1 seh 13, bagenda nina katana. La ndekahsa kenca si e, nina Naomi man Rut, "Arus kudarami dilaki man perbulangenndu gelah meriah iakapndu. Tentu ingetndu maka kita erkade-kade ras Boas. Kari berngi ngerik ia, e maka bagendalah ban. Ridilah kam, minaki dagingndu alu minak wangi si merim, janah pakelah uisndu si mejilena, kenca bage dahi ia ku inganna ngerik. Tapi jaga maka ola itandaina kam, seh ia enggo elah man. Pepayo i ja ia medem, janah kenca ia tertunduh talangi cabinna. Jenari pedemken arah nahena, e maka ia kari ngatakenca kai si man bahanen tole." Ngaloi Rut nina, "Uga nindu bage kuban bibi." E maka berkat Rut ku ingan pengeriken ngelakoken kerina si ikataken bibina man bana. Kenca elah man erlayas kel ukur Boas, e maka medem ia. Deherken gandum si enggo ierik ndai, manjar-anjar ideheri Rut ia, italangina cabin Boas jenari medem ia arah nahena. I tengah berngi medak ia, janah sanga ia erkusur, tersengget ia ngidah sekalak diberu medem i deherna. "Ise kam?" nina Boas. "Aku Rut, kalak si la metunggung dat perkuah atendu," nina ngaloi. "Kam kap kade-kade kami si banci jadi penebus kami. E maka mekuah min atendu, ibuatndu min aku jadi ndeharandu." Nina Boas, "Tuhan si masu-masu kam, belinen denga icidahkenndu kekelengenndu man kade-kadendu arah perbahanenndu si genduari enda, asangken si enggo ibahanndu man bibindu. Situhuna banci nge kam tersereh man anak perana si bayak ntah musil, adi bage atendu. Sabap kerina anak kuta enda metehsa maka kam sekalak diberu si mehuli. E maka ola atendu aru, kerina si nikatakenndu banci kusehken. Tuhu nge aku kade-kadendu si banci jadi penebusndu, tapi lit denga sekalak si terdeheren asa aku. E maka sada berngi enda i jenda kam, pagi erpagi-pagi kusungkun ia, nggit ntah lang ia nehken tanggung jawabna man bandu. Adi nggit ia merandal, adi lang, erpadan aku i adep-adepen Tuhan si nggeluh, maka aku ertanggung jawab muat kam jadi ndeharaku. Genduari tunduhken sajalah." Seh i jenda bahanna. Jadi kekelengen Tuhan, bahanta enda e me bahan si cukup menarik. Erkiteken bahanta enda termasuk sada i bas dua kitab si igelari alu gelar Sekalak Diberu. Tentu enda ngatakenca maka isi arah bahanta enda penting. Jenari bagi biasa, mari siperdeteken lebe latar belakang teks oratenta enda. Si pemena, turi-turin Rut enda ngerana kerna kisah penebusen. Jadi adi sioge kitab Rut enda bena-bena nari seh pendungina, ia ngerana kerna penebusen. Turi-turin enda imulai i bas cerita kerna keluarga Elimelek si nadingken Jehuda, janah tading i Moap erkiteken terjadi masa kelihen, banci sioge i bas pasal 1 ayat 1 seh 2. Kiniseran keluarga enda terus berlanjut erkiteken kematen Elimelek, bage pe kedungenna mate ka dua anak Elimelek si dilaki i Moap. Enda pe i bas pasal 1 ayat 3 seh 5. Janah tentu kematen enda nadingken ndeharana ras dua permenna si mbalu. Jadi, dua permen si Naomi enda, sada gelarna Orpa, sada gelarna Rut. Tapi kedungenna waktu ipindo si Naomi gelah duana permen enda mulihken ku keluargana, Orpa ngenca si patuh mulih. Tapi Rut, ulina akapna engkelengi bibina enda, asangken mulih ku keluargana. Jadi secara umum, senina ras turang, cerita i bas Rut enda banci sibagi ku bas empat bagian utama. Jadi adi sioge kitab Rut, ia terbagi ku bas empat bagian utama. Si pemena lebe enda pasal 1 ayat 6 seh 22, enda ngerana kerna Naomi ras permenna si melias, e me Rut, mulih ku Betlehem i Jehuda. Jadi, erkiteken enggo mate perbulangenna bage pe anakna, dungna mulih me kalak enda ku kutana, Betlehem. I bas pemeliharaan Dibata ijumpai Rut si biak senina Elimelek, e me Boas, sekalak si bayak, enda bas pasal 2 bagian si peduaken. E maka bagian si peteluken, erkiteken pengajuk Naomi, ijumpai Rut me Boas guna ngajuken sura-surana erjabu, rikutken aturen hukum penebusen Musa. Enda banci sioge bas pasal 3. E maka si peempatken, kitab enda ibenaken alu turi-turin kiniseran si mesangat, tapi kedungna itutup alu pendungi si mehuli. La saja man Naomi, Rut, Boas, tapi pe man Israel. Jadi enda secara umum adi sioge bahanta enda. Jenari si peteluken, kitab Rut enda penting bagi si peseh kami ndai. Erkiteken ia sada i bas dua kitab si make gelar sekalak diberu i bas padan si dekah. Tentu si teras-ras selain Rut, lit Ester. Jadi lit dua kitab i bas gelar sekalak diberu. Si peempatken, penebusen jadi tema sentral kitab Rut. Tentu enda me kari si bahas kita. Penebusen i bas Boas nandangi Rut. Jenari si pelimaken, ayat si terkenalna kel i bas kitab Rut e me, "Ola suruhndu aku nadingken kam, bibi." Enda rusur si bahan jadi bahan khotbah enda. Khususna pemasu-masun. "Raslah kita berkat. Ku ja kam lawes, ku je aku. I ja kam ringan, i je aku ringan. Bangsandu jadi bangsangku, janah Dibatandu jadi Dibatangku." Enda sangat terkenal bahan enda, nats enda. E maka si peenemken, kitab enda nuriken kerna kiniseran ras pergumulen kegeluhen si pagit. Banci bayangkenndu, erkiteken kilihen, keluarga enda lawes merantau, enca enggo merantau, mate ka perbulangenna, mate ka anakna duana, tading me si bibi ras dua permenna si enggo mbalu. Tentu enda cerita si pagit. Tapi, kedungenna banci sidah, erkiteken kiniteken ras kesetian si tutus i bas Naomi bage pe Rut man Dibata, e maka dungna Dibata nalihken kiniseran jadi kemenangen, kinitalun jadi penebusen. Nah, jadi enda me tema Rut, kitab Rut. Jadi alu bage mari dage si perdiateken nats per nats si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta. Si pemena lebe, Boas selaku biak senina Elimelek, ntah pe keluarga si ndeher denga ras Elimelek, sue ras undang-undang Musa ertanggung jawab guna nikapken keperlun geluh keluargana. Jadi bage undang-undang Musa. Jadi ula atendu mamang kai maka kedungenna si Naomi nuruh Rut guna ndeheri Boas. Erkiteken rikut undang-undang Musa si banci iogendu i bas Imamat 25 ayat 25 seh 28. Enda kerna taneh, bage pe ayat 47 seh 49. Lebih jelas ka i bas Ulangen 25 ayat 5 seh 10, enda kerna utang nandangi senina si enggo mate. E maka si Boas selaku biak senina Elimelek, ia ertanggung jawab denga lako ngurus keluarga Elimelek si tading. Bage kin sanga si ndai tradisi ras undang-undang Musa man kalak Jahudi. Si peduaken, i bas bahasa Ibrani, kata penebusen si ipake adi sioge umpamana Imamat 25, e me ipake kata goel. si ertina e me penebusen, ditebus, pembalasen, berbalas, ntah pe muat bagin sebagai kade-kade ntah pe sanak saudara. E maka kata enda ipake i bas Imamat 25. Sementara di sioge Ulangen 25, jenda isingetken kerna tanggung jawab ntah pe utang nandangi senina si enggo mate. I bas bahasa Ibrani ipake kata yabam. Enda i bas budaya Karo pe lit nai. I bas budaya Karo itandai alu istilah lako mangani. Umpamana lit sekalak perbapan, ntah pe sekalak dilaki, adi mate seninana, adi nai bas budaya Karo, ia banci lako mangani ku ndehara seninana e. Menanggung jawabisa bage gelarna. Gia lit permiripna lako mangani ras yabam, tapi situhuna labo seri. Engkai maka la seri? Sebab yabam ilakoken e me sekalak dilaki ngempoi ndehara seninana si enggo mbalu, si alu cataten langa lit pupusna dilaki. Adi kalak Karo la bage. Adi bas kalak Jahudi khusus ngempoi ndehara seninana si enggo mbalu tapi langa lit anakna dilaki. Gelah alu bage, maksudna, maka ilakoken yabam enda, gelah lit kesusuren seninana si mate ndai bage, gelah lit kesusurenna dilaki arah seninana si mate ndai, gelah lit ahli waris seninana si mate ndai. Gelah ola masap seninana e i bas kalak Israel. Janah kepemilikenna nandangi taneh pe la bene. Jadi anak arah perjabun senina si mate enda ras ndeharana, dagam seninana enggo mate, e maka ndehara si mate enda erjabu ras senina si mate ndai, anakna duana tetap make gelar si enggo mate ndai. Jadi labo gelar seninana si reh lako mangani enda. Jadi gelar si mate ndai ilanjutken. Alu bage seolah-olah si mate ndai enggo lit anakna dilaki, bage. Sealu lit anakna dilaki, ia tetap ianggap i tengah-tengah masyarakat Israel. Jenari hakna nandangi taneh pe tetap lit. Si peempatken, Boas i bas teks khotbahta ngangkai kerna kai tanggung jawabna selaku senina Elimelek. Jadi waktu isingetken Rut kerna sura-surana nandangi Boas, mis nge ieteh Boas kai tanggung jawabna sebagai senina Elimelek. Gia perlebe idaramina nge si biak senina Elimelek si terdeheren asangken ia. Tentu enda semacam etika me bage. Gia Elimelek pe masuk ku bas kelompok, gia si Boas pe masuk ku bas kelompok senina Elimelek, tapi darami Boas denga nge si terdeheren. Adi lit denga terdeheren, ia lebe muat tanggung jawab enda. Dikune lanai kari lit maka aku, bage nina Boas i bas bahanta enda. I bas pasal 2 ayat 20 seh ku bas pasal 4 ayat 14 ituriken maka Boas nukur taneh keluarga Elimelek. Ya, kam, enggo terdaya taneh Elimelek enda, enggo dayaken Naomi, tapi itebusi Boas kang bage, itukurna ka ulihi taneh si enggo terdaya ndai, e maka endeskenna man kesusuren Elimelek. Bage tanggung jawab si Boas enda bage. Si pelimaken, kata-kata Naomi, talangilah cabinna, janah pedemken arah nahena, ras seterusna, enda arus sinehen arah sudut pandang adat kebiasaan Jahudi asum si e. Enda penting man banta. Ula sipake kacamata kalak Karo i bas mbahas bahanta enda. Sebenarna alu kacamata kalak Karo enggo siakap mereha me bage, enggo siakap la tengteng apai ka enda ikhotbahken. Apai ka enda ibahas bage. Jadi, banci kari pembahasenta enggo melenceng arah maksud situhuna nats enda. Jadi, bage kin kebiasaan sanga si ndai kalak Jahudi. Sabna diberu la kuakap nai, ya, genduari pe di Timur Tengah, diberu posisina sangat lemah. Ya, sangat lemah. E maka ia harus lit si njaminsa, lit si ngelindungisa, bage gelarna. Jadi enda sipandang arah sudut si deban. Enda secara mendalam situhuna labo hanya soal seksualitas, ya, tapi enda lebih ku bas usaha Rut ndatken jaminan keamanan nandangi dirina bage pe keluargana. Jadi kita ku jelah pembahasenta. Sabap memang si nende kata-kata sebelumna isuruh Naomi nge si Rut enda metik, nge bage metik, ridi kam, pesikap bandu, pake uisndu si menjilena, pakelah minak si merim-merim, situhuna enda semacam usaha si Rut gelah meyakinken Boas, muat ia jadi ndeharana, ngatakenca maka ia pantas jadi ndehara Boas. Tapi tentu labo enda pembahasan utama bas bahanta enda. Pembahasan utama justru ku bas penebusen Boas. Ntah pe tanggung jawab Boas, enda situhuna topik utama. Maksudna gelah ula kari pembahasanta bas perpulungen jabu-jabu enggo lari arah topik utama. Si penemken, Boas i bas uratenta enda jadi penebus i bas dua hal. Si pemena, ia ngempoi Rut ras njagai gelar Elimelek gelah ola bene. Sada lebe iempoina Rut, si peduaken gelah ola bene ntah pe masap seninana Elimelek i bas perpulungen kalak Jahudi. Maka itanggung jawabina. Anak Rut ras anak Boas, enda kari bicara lit anakna si pemena, anakna enda tetap nge ianggap sebagai kesusuren Elimelek. Labo kesusuren Boas, kesusuren Elimelek. Erkiteken Boas nggancihken Elimelek, bage ertina, nggancihken kesusuren Elimelek enda gelah ula bene. Si peduaken, Boas nebusi ntah pe nukur taneh keluarga Elimelek si enggo idayaken Naomi ras ngulihkenca man kesusuren Elimelek. Bage me nina belinna tanggung jawab sekalak senina i bas kalak Jahudi nandangi seninana ntah pe keluarga seninana si enggo lanai lit. Aplikasi. Mari kita masuk ku bas aplikasi, kai dage banci siidah. Si pemena, penebusen si ilakoken Boas enda ningetken kita nandangi penebusen si ilakoken Kristus man banta, kalak perdosa. Alu ngamburken darehna, erbahanca kita la sahun bene i bas dosa. Adi ndai Boas itebusina keluarga Elimelek, gelah la sahun Elimelek bene i bas terombo kalak Jahudi, tapi Kristus itebusina kita gelah la sahun kita bene erkiteken dosa. Si peduaken, itamaken Jesus kita selaku kalak si tertebus ku bas daftar kalak si ngaloken tading-tadingen ntah pe warisenna si rasa lalap. Bage ka pe tentu si Boas, bage. Si peteluken, kiniteken si tutus i bas Naomi ras Rut, erbahanca Dibata ngasup nalihken geluhna si dem alu kiniseran jadi kegeluhen si dem alu pasu-pasu. Enda kam adi sibaca awal-awal kisah Rut enda, enda kam kisah si tragis ka pe enda. Bicara sinetronken pe menarik e. Hancur e, tuhu-tuhu. Enggo ka kita mengungsi erkiteken kelihen. Seh bas ingan si pengungsian pe mate ka teman geluh. La saja teman geluh mate, anak pe dua ngenca e ka pe mate. Tading me telu kalak diberu si mbalu. Kedungenna sada permenna ndai nadingken ia ka mulih ku kutana. Tentu enda kisah si sangat menyedihkan. Tapi erkiteken kesetianna man Dibata, maka isalihken Dibata me kegeluhen keluargana ndai jadi dem pasu-pasu. Si peempatken, Dibata ngergai keputusen sekalak diberu, e me Rut, guna nadingken kuta kemulihenna, sabap sieteh Rut enda labo enda kalak Jahudi, ia ianggap kafir, ntah pe arah bangsa si deban. Tadingkenna kuta kemulihenna, enda kerina ilakokenna guna engkelengi bibina, ras guna engkelengi ras erkiniteken man Dibata Israel, seh maka Kedungenna arah kesusuren Rut me rehna Juru Selamat, e me Jesus Kristus. Adi siperdiateken kari, arah kesusuren Rut me rehna Jesus Kristus e. Jadi, enda me kuakap piga-piga hal si banci ipeseh kami bas bahanta enda. Tema utama bahanta enda e me penebusen, tah pe tanggung jawab. Bagenda mbelinna tanggung jawab sekalak senina nandangi seninana si enggo lanai lit. Gelah seninana si lanai lit e ula tempa-tempa enggo masap, bage, ula tempa-tempa enggo masap janah lanai ikut i bas beligan. Tapi tentu tema penebusen enda banci siaplikasiken ku kegeluhenta genduari. Alu cara kai kita ertanggung jawab man senina-seninanta si banci jadi enggo lanai lit? Bage. Tentu labo bagi tradisi Jahudi enda, uga ka tradisi kalak Karo bage ka sibahan i bas nehken tanggung jawab. La saja tanggung jawab nandangi keluarga si enggo berkat, tanggung jawabta sebagai manusia. Tanggung jawabta i bas engkelengi. Jadi enda contoh si ibuat i bas kisah Rut enda, enda me kari siaplikasiken ku bas kegeluhenta masing-masing, rikutken budaya si lit bas kita. Jadi, ula pernah kita lupa i bas tema penebusen enda. Enda me kuakap senina ras turang, si banci ibahan kami penjelasan singkat kerna bahan perpulungen jabu-jabunta. Ngarap kami alu penjelasan ras latar belakang si peseh kami enda, lebih mudah iakapndu nuriken bahan Kata Dibata enda i bas perpulungen jabu-jabunta. Bagenda me kuakap si banci peseh kami bas kesempatan enda kekelengen Tuhan, ula kam lupa guna bergabung kam mulihi i bas sermon perpulungen jabu-jabunta minggu si reh. Janah bagiken pe channel enda man teman-temanta, gelah teman-temanta si denga ka muat bagin pe, banci ka ia muat bagin. Enda me kuakap si banci peseh Retreat Center man bandu kerina, Dibata si masu-masu pelayanenndu. Bujur.